ваша популярность падает. الحصان سريع. Не хватает рекрутов, сэр. Не хватает товаров. Не хватает خيولنا جاهزة. الحصان سريع. Не хватает рекрутов, сэр. Не хватает товаров. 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 الحصان سريع. Не хватает рекрутов, сэр. الحصان سريع. الحصان سريع. Не хватает рекрутов, сэр. الحصان سريع. الحصان سريع. Не хватает рекрутов, сэр. الحصان سريع. بأمرك. الفرس تعدو إلى نهاية الأرض. لا من أسرع. اركب مثل الريح. الفرس تعدو. لا من أسرع. اركب مثل الريح. Нас атакуют! الفرس تعدو. مستحيل. لا من أسرع. اركب مثل الريح. الفرس تعدو. Посмотри, Артур, я похоже не разинею тебя. لا من أسرع. اركب مثل الريح. الفرس تعدو. لا من أسرع. اركب مثل الريح. Послание от Ричарда. У нас кончились следующие припасы. Не могли бы вы их прислать? Нужно золото. أعيش في خدمتكم. ليهجم المبارزون. سموكم. الفرس تعدو. لا من أسرع. اركب مثل الريح. سننتصر. هدفنا واضح. اقتلهم جميعا. نحن أبطال. خيولنا جاهزة. الشهاب تحلق. أمرك. Эх, послание от Волка. А ты сражаешься получше своего отца, честное слово. الحصان سريع. بأمرك. Нас атакуют! Великолепно! Можешь убить меня, но на колени я падать. Послание от Ричарда. Славная работа, сэр. Мы вами весьма довольны. Победа! Победа!